Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat datang ke program saya, Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Dan sama juga, selamat menyertai cabaran 38 hari. 38 Day Challenge. Dan mengapa 38 Day Challenge? Sebab program ini sudah dikompil, sudah dijadikan sebuah buku. Dan di dalam buku ini atau program ini isi kandungannya 38 bab. Sebab itu 38 hari kita mencabar. Maksudnya kamu setiap hari habiskan satu bab. Maka dalam 38 hari kamu habiskan program ini dan habiskan buku ini. Dan 38 bab ini paling penting sebab 38 bab ini ke 38 bab ini akan timbul dalam setiap tahap sampai ke tahap 6. Jadi 38 bab ini tidak akan dikeluarkan waktu kamu masuk ke tahap 2. Sebab dia mesti ada. Dia diperlukan dan mesti kamu tahu. Jadi sampai ke tahap 6 pun ada ini, 38 bab ini. Okey, sebab itu kamu mesti tahu tahap 1. 38 bab ini akan timbul di tahap 2, tahap 3 sampai ke tahap 6. Dan sampai ke tahap 6 pun tidak ada lebih daripada 50 bab. Dan sebaik sahaja kamu sampai ke tahap 2 atau 3, 4, maka soalan-soalan akan lebih susah, lebih mencabar. Tetapi pasti akan keluar. Okey, dalam setiap bab. Hari ini kita ke bab ke-37, Short Answers and Replies video 2. Dan video terakhir juga. Kita gunakan short answers and replies untuk percakapan, untuk pertuturan sahaja. Untuk penulisan kita tidak beri jawapan sebegini. So this is for speaking. So contoh exercise 3, kita dikehendaki memberi 2 jawapan. Pertama kita mesti cakap yes. Kemudian kita mesti cakap no. Okey, kita mesti bekalkan, kita mesti memberi 2 jawapan. Kalau kamu ada buku ini, silalah buka ke halaman 129. 129 ini dia. Okey, kita di sini. Jadi mula-mula kamu mesti cakap yes. Positif. Selepas kamu cakap yes, kamu mesti cakap no. Jadi yes no semua. Okey? Selepas itu, kamu mesti tukar ke ganti nama, pronoun. Contohnya, Mimi kamu mesti tukar ke she. The students, banyak pelajar, kamu mesti tukar ke they. Your father, bapa kamu jadi he. Tukar ke he. The girls maksudnya banyak perempuan. They, mereka. Aslan, lelaki, he. Miss Wang, perempuan, she. The kitten, anak kucing, it, binatang, it. My sister, perempuan, she. Your sister, perempuan, she. Okay, so jawapan kamu mesti yes, no. Kemudian I, you, we, they, he, she, it. So contohnya nombor 1. Is Mimi angry with us? Jawapan kamu pertama mesti yes. Mimi tukar ke she, kemudian is pindah ke bawah. Jawapannya yes, she is. Kalau no, she isn't. Jadi no dengan isn't, yes dengan is. Kalau saya gunakan is untuk bertanya, kamu mesti gunakan is untuk menjawab. Kalau saya tanya dengan can, kamu mesti jawab dengan can. Have the students gone home? Saya tanya have, jadi jawapan kamu have juga. Jadi jawapan yang pertama yes, jawapan yang kedua no. The students banyak pelajar, jadi tukar ke mereka, they. So yes, they have pindah ke bawah. Saya tanya dengan have, kamu jawab dengan have juga. So yes, they have. Kalau no, they haven't. Will your father buy a new computer for you?
Mula-mula jawab yes. Jadi yes, your father tukar ke he. Yes, he. Kemudian will pindah ke bawah. Yes, he will. Kalau saya gunakan will untuk bertanya, kamu mesti guna will untuk menjawab. Kalau no, no, he won't. Won't maksudnya will not. Negatif. Did the girls play well? Jawaban yang pertama, yes. The girls tukar ke mereka, they. Did pindah ke bawah. Kalau saya guna did untuk bertanya, kamu gunakan did untuk menjawab. Yes, they did. Kalau no, no, they didn't. Could Aslan answer the question? Saya tanya could, kamu jawab could. Saya tanya did, kamu jawab did. Jadi mula-mula yes. Aslan tukar ke he. Could pindah ke bawah. Yes, he could. Positif. Kalau yang negatif, no, he couldn't. Was Miss Wang in the office just now? Mula-mula jawab dengan yes. Yes, Miss Wang perempuan, she was pindah ke bawah. Yes, she was. Kalau no, no, she wasn't. Could the kitten finish all the food? Saya tanya could, kamu jawab could. Saya tanya was, kamu jawab was. Saya tanya could, kamu jawab could. Begitu. Mula-mula positif. Yes. Kita tukar ke it. Could pindah ke bawah. Yes, it could. Kalau no, no, it couldn't. Must my sister go for the netball practice? Saya tanya must, kamu jawab must. Mula-mula yes. Kemudian my sister she, yes she must. Jawapan yang kedua no, she mustn't. Dia tidak perlu. Can your sister ride a motorcycle? Saya tanya can, kamu jawab can. Jadi yes, your sister she. Jadi yes she can, no she can't. Tak boleh, negatif. Okay? Exercise 4. Exercise 4 latihannya begini. Soalan ditanya, jawaban dibekalkan. Kamu mesti gunakan jawaban dalam kurungan. So, who must clean the classroom? Kamu mesti gunakan dalam kurungan. Jadi, jawaban kamu mula dari kurungan, the pupils. Kemudian must pindah ke bawah. Mengapa? Saya gunakan must untuk bertanya. Kamu mesti jawab dengan must juga. Jadi, the pupils must. Ini untuk percakapan sahaja ini juga, okay? Bukan untuk penulisan. How many boys went for the camp? Kamu mesti jawab ini. Okay, latihannya begini, kamu mesti jawab dengan ini. So 10 of them. Kemudian did. Mengapa did? Sebab soalan gunakan masa lalu. When itu masa lalu. Who teaches English in your school? Kamu mesti gunakan jawaban dalam kurungan. So Mr. Locke does. Mengapa jawaban does? Sebab soalan yang diberi itu ada S. Teachers. Which bell is Andy's? Saya tanya is, kamu jawab is juga. Ambil jawaban ini dibekalkan, diberi. Jadi the brown one is. Tanya is, jawab is. Who can answer my question? Kamu mesti gunakan ini untuk menjawab. Jadi all of us can pindah ke bawah. Who will wash the car? Will, jawaban will juga. My father ditentukan, kamu mesti gunakan my father. Jadi jawaban my father will. Saya tanya will, kamu jawab will. Saya tanya can, kamu jawab can. Saya tanya is, kamu jawab is. Okay? Who told you about the meeting? Anita did. Anita, mesti kamu gunakan Anita. Mengapa jawabannya did? Sebab masa lalu diberi, told. Who kicked the ball? Kick ada ed, maksudnya masa lalu. Kamu mesti gunakan Rosalie, sebab itu diberi dalam soalan. Jadi jawaban kamu, Rosalie did. Mengapa jawaban did? Sebab soalannya ada ed, masa lalu. How many of you cleaned the classroom? Clean ada ed, maksudnya did. Kemudian 8 of us dimestikan. Kamu mesti gunakan 8 of us. Jadi jawaban kamu 8 of us did. Mengapa jawaban kamu gunakan did? Sebab soalannya ada ed. Oke? Jadi setakat ini sahaja. Saya pun sudah habis mengajar exercise 3 dan 4. Latihan lesson 37 bab ke-37. Dan ini video kedua.
video terakhir juga untuk bab ke-37. Video yang seterusnya yang saya akan upload itu lesson 38 terakhir. Program ini akan habis. Jadi saya harap kamu suka video saya. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa untuk follow atau add saya di Instagram. Saya menggunakan nama Susan Lee. Jadi kamu hashtag lah Learn with Dr. Lee. Dan post progres kamu, pengalaman kamu, dan perasaan kamu semasa mengikuti kursus saya. Dalam Instagram atau story. Supaya kita boleh sama-sama belajar. Dan username saya ialah Lee Sai Im. Instagram username saya. Itu nama saya juga. Di bawah video ini ada satu petak description box. Jadi sila masuk ke petak dan tengok butir-butir di dalam. Dan sila WhatsApp kepada saya. WhatsApp kepada saya jika kamu ingin membeli buku ini. Sebab program ini sudah dijadikan sebuah buku. Jadi kalau kamu ingin membeli buku ini, maka WhatsApp lah kepada saya. Saya akan mencetak dan menghantar ke rumah kamu dengan menggunakan servis courier service. Dan tahap 1. Jadi mungkin ada orang yang berfikir level 1 pasti sangat mudah. Jadi sejauh mana mudahnya level 1 saya? Inilah level 1. Jikalau ini semua kamu rasa atau kamu tengok kamu terus pandai, kamu tengok oh senang saja, ini tidak susah, ini mudah, maka janganlah beli buku ini. Tetapi jikalau kamu tengok ini semua disalin dari buku ini. Jikalau kamu tengok, wah, tidak mudah nih, susah juga, mencabar juga, maka belilah buku ini untuk membuat latihan. Dan WhatsApp kepada saya lah. Oke, dan saya akan menghantar buku selepas mencetak melalui courier service. Oke, sekian dan terima kasih kerana menonton video saya. Selamat tinggal.